เคตาเนี่ยของเนี้ยให้ยังกระทานเนี่ยของเนี้ยไปจีมีนาคารงจำเมืองวีดีโอนี่ให้ทำเป็นยังคอมมันจีจะให้มาเนี่ยแต่ต้นตัวหนึ่งไอทีมกาโอเคของวีดีโอนี้ยังนั่งบังฮันปีกาเทอร์ควายลำใบโยเจ็ดกาออลับปรามนะปัตตายังส่งไปเจ็ดติ๊งนะกาเทอร์ควายโยเจ็ดกาในวีมันเมนធ្វើមកដល់កបានអ15ឯងវា random ពីអ11ទៅអ15ណាការធ្វើវា random ទេអូខេហើយដើម្បីធ្វើនេះទី1យើងត្រូវមាន item មួយចំនួនអូខេយើងអាចមើលនេះបាននេះ item នេះអឺពេកណាស់ជួយខ្ញុំ item នឹង1 299 checkpoint អញ្ចឹងអ្នកខ្លះណាក៏ធ្វើយកឈ្នួលលុយជា25បានចែកនៅមកគូគឺក៏30ដុល្លារបានចែកនៅមកគូអានឹងចង់និយាយថាវាគេធ្វើឲ្យគេមាន item ធ្វើណាប៉ុន្តែបើយើងធ្វើខ្លួនឯងខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាវាអស់ច្រើនដោយសារយើងអត់មាន item នៅខ្វះអូខេនេះចឹងនៅ page ទី4នៅ page ក្រោយគេហើយ page ទី2អូខេ item នេះវាមានតម្លៃ300 chip point ណាចឹងយើងធ្វើមកគូវាអស់600 chip point អូខេឥឡូវខ្ញុំសុំធ្វើមួយសិនខ្ញុំសុំទៅខ្វាងនេះតិចខ្ញុំត្រេតអាយធីមយកពី hero មួយអូខេឥឡូវខ្ញុំត្រេតបានអស់ហើយតោះឥឡូវយើងទៅកន្លែងដែលយើង NPC ដែលយើងធ្វើនេះកន្លែងយើងការនិយាយទៅកន្លែងយើងការណាអីយ៉ានោះនេះអញ្ចឹងបន្តបានតែចែកមើលជា point មាន100ជា point អូខេឥឡូវមុននេះខ្ញុំ transfer មកខ្ញុំបានដាក់200ជា point ហ្នឹងប៉ុន្តែអត់ទាន់ចូលអូខេខ្ញុំសុំ return hero មួយយកជា point សិនអូខេនេះយើងមកវិញហើយណាអូខេនេះជា point ខ្ញុំមាន300អូខេឥឡូវយើងធ្វើការទិញចែកនឹងមួយសិនចែកនឹងសອບហ្នឹងអីយ៉ាស៊ីយ៉ាអូខេអាយធីមហ្នឹងនៅនេះនេះអូខេយើងទិញអានឹងមួយវាមានតម្លៃវាពី300ជា point និយាយទៅណាអូខេអញ្ចឹងចំពោះដែលយើងបើសិនជាកណ្ដាលយើងធ្វើខ្លួនឯងធ្វើខ្លួនឯងមានន័យថាយើងត្រូវការបើសិនជាកណ្ដាលយើងធ្វើខ្លួនឯងត្រូវការ item មួយចំនួននេះនេះវាត្រូវការ5អានេះយើងទិញពីគេមកមួយប្រហែលជា50 gold ឬទៅ100 gold ច្រឡោះហ្នឹងណាទិញថ្លៃនឹងបានអានេះដូចគ្នាដែរ50 gold ទៅ100 gold ដែរណាមួយអូខេត្រូវការនេះ5អានេះ10សម្រាប់ការធ្វើហើយនេះមួយសម្រាប់ចែកមកក្របណាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់នេះអាចគុនមើលខ្លួនឯងបានអានេះជា item របស់យើងបន្ទាប់ពីយើងការយើងខ្វះបាននេះអាហ្នឹងណាហើយចំណែនេះយើងចូលលៀងសានទៅវា random ឲ្យហើយអានេះខ្ញុំចូលលៀងសានទៅសិន item ដែលខ្ញុំរកបានតែនេះជា item ដែលខ្ញុំខ្វះបានពី hero 5 pw ឯងណាអញ្ចឹងខ្ញុំចំណាយតែនេះហេអូខេឥឡូវយើងបើកមកនេះអូខេខ្ញុំបើកមកវាចាញ់ជារឿងរៀងចែកនេះមួយប៉ុន្តែចែកហ្នឹងវាអត់មានអីទេណាវាអត់មានអីទេហើយយើងចាំមើលយើងបានចែកនឹងមកក្របហើយយើងយកវាមកធ្វើការ activate វាដើម្បីឲ្យគេហៅ attach ហ្នឹងវាដាក់ពាក្យ attach ដើម្បីឲ្យវាទៅជា random ទៅជាចែក all ប្រភេទ all ណាតែយើងមាន item ខាងខ្លួនទៅហើយណានេះពណ៌នេះ5មកហើយនេះ10អូខេឥឡូវយើងចុចមកនេះ1ទី2ទី3យើងយកទី3នេះមក confirm វាមកនេះវាប្រាប់យើងណាវាប្រាប់យើងថាវាត្រូវការ diamond ring នេះមួយអ្នក diamond ring នេះមួយអ្នកកោបជានេះហើយនេះ10 mentor អ្នកនេះ10អូខេហើយអានេះនេះ5 switch chat នេះ5អូខេឥឡូវយើងធ្វើការ random ផ្លាប់ជួទី1ទៀតមកផ្លាប់អូខេចាញ់ហើយសុំ trade chat មួយសិនអូខេមួយពីនិយាយថា chat all 5ធ្វើស្រួលទេ all 15ប៉ុន្តែពេលវា random យើងមិនប្រកាសថាវា random បានល្អ
ta lỡ dân mưa từ ngọt ní ta viên lên đọc màn màn viên ban ai ban o đọc muối từ o đọc muối từ o đọc pram ok à lỡ dân mưa mất anh ấy viên ban màn đọc buồn ok pram phải rồi pra em dây mắt em đọc buồn em mình thêm chứng công rùm bưng từ đó đọc pram oi đọc ban đọc buồn nó với chia sầm nang mọi dưới này nè hả à, đi dân tục tiết làm bay phở thời gian này sẽ cái ok chẳng viêm chẳng giải thai mà mặt thao viêm viêm nhưng thêm ăn phải nâng steel steel mình tên món á ở bên mình nghe bán thấy o đập nâng bảo trong cái này khá là cần đông bay buồn đó còn bán là đi dương thường mà nó dương bán bảo phần nâng cứ việc o trà làm nhau ok sắm rạp cá thôi chết nên con này cứ như là phần nâng này thì mỗi cứ này tầng ngọt này tầm rau ở miền ai thêm tầng ngọt này ai thêm này prám ai thêm được quay bì ai thêm cá này cứ chân đúng đó hai nâng chat ai thêm chat nào nè nè anh ấy mùi nè tăng dần lên đồng ba này ok chắc mình đã phần nâng đi nâng cả thử video này sắp hầu ní ở đây thì nhầm mình đi sắp hầu ní nhầm sài mình tên em hát dụng dụng mạnh nâng đại thế hay phía rồi vì bạn ta cao mùi nhầm sài mình thêm bạn cao bí bạn pin đọc về bạn cao mùi hả ní nhầm hát mà so một ngày mà bát pram màn đọc sphere được nét tại buôn phê xác hắn ấy viết bàn tài bây phê bàn tài phía rồi về điện cục buộc bàn tay trong dưới thang nó bị để dưỡng bẹp viêm đóng đó á nhưng bây giờ bàn tì dưỡng mới có bí á à dưỡng đã cao sập mùi phía rồi lại đi vì sai sập pram bàn tay dưỡng ảnh đi bánh vì bàn tài sai bì chẳng khó lại nâng tay dưỡng nhóm gồm sau dưới dưỡng chúm ạ bì gà bì là vì bà phía rồi cục buộc nâng lại đây vì vì mà nhé nhưng mà đăng lại nè là đi bạn bạn bà bị ở bay phê để xài hero nhưng mà app support chỉ từ tao này có thể tài ở xua nhưng ta trong hai đây có ra giờ đã vậy mua sma mỗi cái nó phải chinh lên chứ ra giờ vậy ấy cả em có thể trong mơ thấy nhóm app state đấy kể nhóm mà đáp ai thì để ai thì cứ nhóm mà đáp xong không nhóm ai tập p state đấy chân cứ nhóm app nhóm app support thêm nhóm chân nhóm bảo vay cái cứ vay ăn ngọt mỏng nhóm hiện đạo bảo vay cái cứ vay ăn ngọt mỏng vẫn thay bảo nhóm support thêm em cho những thằng mà em á cúi chó cứ chào cái trâu mà chào cái trâu mà chẳng nói chỉ mua là hai đây chỉ mua là hai thằng nhưng mà đang vay game mua smart nó phải chứ nhỉ tụi bây giờ cái không mai cái nhóm vay là ăn vay đây vậy đó anh vay nhé và đang bảo sân chỉ support team ok nhóm support ai mà sạp này là sa hero nhóm app support hero y rất miễn pì tìm mỗi cái app support tìm biết cái app vậy bảo sân cả đấy cái app support ok all bà đã đang để khơi cái bẹ mặt bà tato obs vhc dot năng phía trang cứ cái app support này bọn tay và sân kia bẹ bà cô ở tato obs vit damage ok vậy đã tao đang bữa bữa nè ok này các này sầm rạp các con sầm rạp cả tạm nán tôi sẽ nào cả nào video để nhầm vừa chat này hãy sự cảm ơn các này chú subscribe channel nhóm hãy được chia page follow page để bọc nhầm phòng các con bye bye